Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. အာဍာဏာရိယသုတ် တော်မြတ်ကြီး Appasannaṃ nāthassa sāsane sādhusampande appanussaṃ satthaṃ sadā kimpi sakkāribhi parittānaṃ sattappāṇaṃ ahiṃsā rājā khattiya yaṃ desesi mahāvīro parittānaṃ bhaṇāma he. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato Sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhuttassa namatthu nhātakassa tapassino. Namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vuḍḍhimato. Kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu saccavajjassa sirīmato. Yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke mahābhūtā upaddisuṃ. Tesaṃ nābhipīḷanā dhammā nāviddhāsaraṇā. Ete caññe ca sambuddhā hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassāmi gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ nāviddhāsaraṇaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo. Sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasamānupetā vesārajjehupāgatā. Sabbe te paṭijānanti atmassānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisā suvissāradā. Brahmacakkaṃ pavattati loke aparivattiyā. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā. Paṭisallānupetasikkhānupetañāṇaṭṭhānā. Brahmapākārā suppabhā sabbe te muniyaṅgosarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe guṇāsavasino. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā. Mahākāruṇikā dīyā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā dīnā ca paṇītā ca dānā dīnā ca paṇītā. Giripadume sassāsaraṇā ca hitesino. Sadevakā ca lokassa sabbe ete parāyaṇā. Sīhassānaṃ sadantete. Sadevakā ca lokassa sabbe ete parāyaṇā. Sesāhaṃ sīhassāva te vandāmi purisottame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Te hito rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Tepi māmānurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbabyāpādikkhato nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca tepi māmānurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purimasmiṃ disābhāge ṭhāne bhūtā mahiddhikā tepi māmānurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge ṭhāne devā mahiddhikā tepi māmānurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge ṭhāne nāgā mahiddhikā tepi māmānurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge ṭhāne yakkhā mahiddhikā tepi māmānurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena varuṇako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino tepi māmānurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā tepi māmānurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca yasavā vaṇṇavanto hitasāsane tepi māmānurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu soho rogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. အာဍာဏာရိယသုတ်တော်မြတ်ကြီး အပတ် 28 သာသနေ သာဓု သမ္ပန္နေ အဘိနုဿိ သဒ္ဓိံ သဒ္ဓါ ဂိဘိ သဂ္ဂါရိဘိ ပရိဿာနံ သရသာနံ အဟိဿရဿ ဝီရိယံ ယံ ဒေသသိ မဟာဝီရော ပရိဿာနံ ပဏာမဟေ ဝိဘသိဿဿ နမတု စက္ခုမန္နဿ သတိမန္တော သိက္ခိသာမိဿ နမတု သဗ္ဗဗုဒ္ဓါနုဂါမိနော ဝေဿ ဗုဒ္ဓဿ နမတု နာသဂဿ သဗ္ဗတိနော နမတု ကကုသန္တဿ မာရသေန ပမတိနော ဂေါဏဂမနဿ နမတု ဗြဟ္မဏဿ ဝိရိမတော ကဿပဿ နမတု ဝိပမုတ်တဿ သဗ္ဗတိ အင်္ဂီရဿ နမတု သစ္စဗုဒ္ဓဿ သတိမန္တော ယော ဣမံ ဓမ္မံ ဒေသတိ သဗ္ဗဒုက္ခပနုဿနံ ယေ သာပိ နိဗ္ဗုတံ လောကေ မဟာဘူတာ ဥပဿိတု တေသာ နာ ပိသု န ဓမ္မံ န ဝိတသရဏံ ဣတိ သญญေ သ သမ္ဗုဒ္ဓါ ဟိတံ ဒေဝမနုဿာနံ ယံ နမဿမိ ဂေါတမံ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နံ ဓမ္မံ န ဝိတသရဏံ ဣတိ သญญေ သ သမ္ဗုဒ္ဓါ အနေကသတ္တကောဋိယော သဗ္ဗေ ဗုဒ္ဓါ သမသမါ သဗ္ဗေ ဗုဒ္ဓါ မဟိန္ဒိကာ သဗ္ဗေ တဿမနုပ္ပေတာ ဝေသရိစ္ဆေ ဥပဂတာ သဗ္ဗေ တေ ပဋိဇာနာတိ အတ္တမံ သာနမုတ္တမံ သိယ နာထာ နဒန္တေ တေ ပရိဿာသု ဝိသရဒာ ဗြဟ္မာ စက္ကံ ပဝတ္တန္တိ လောကေ အပရိဝနီယံ ဥဗေဒ ဗုဒ္ဓဓမ္မေဟိ အထာရသာဟိ နာရကာ ပဋိသန္ဓေ ဂရုပ္ပေတာ သီလနုပ္ပေသနာ ဒါရ ဗြဟ္မာ ပပါရ သုဘဘ သဗ္ဗေ တေ မုနိဂုံသရာ ဗုဒ္ဓါ သဗ္ဗညုနော ဧတေ သဗ္ဗေ ခိဏသဝါစိနာ မဟာပဗ္ဗါ မဟာတေဇာ မဟာပညာ မဟာဗလာ မဟာကာရုဏိကာ ထိယာ သဗ္ဗေ သာနံ သုခဝဟာ ဒီပါဏာ သ ပဋိဒဿ ဒါန လီဏာ သ ပန္တိနာ ဂရိဘန္ဓု မေသာ သာ သရဏာ သ ဟိတေသိနော သဒ္ဒေဝကဿ လောကဿ သဗ္ဗေ ဟိတေ ပရဏာ သိယ သတ္တံ သဒ္ဓန္တေ တေ သဒ္ဒေဝကဿ လောကဿ သဗ္ဗေ ဟိတေ ပရဏာ သိသံ အသိယဿ ပရိဝဏ္ဏမိ ပုရိသုတ္တမေ ဝဿဿ မနဿ သုဟ ဝဏ္ဏမေတေ တထာဂတေ သာရဏေ အာသနေ ဌာနေ ဂမနေ သာပိ သဗ္ဗဒါ သဒါ သုခေန ရက္ခန္တု ဗုဒ္ဓါ သာနိဂ္ဂရာတု ဝေါ တေ ဟိတော ရက္ခိတော သန္တော မုတ္တော သဗ္ဗပရိဿာ တေ ပိယမေ နုရက္ခန္တု အာရောဂေန သုခေန သ သဗ္ဗရောဂါဝိနိမုတ္တော သဗ္ဗသန္တာပဝဇ္ဇိတော သဗ္ဗဝေရပဋိက္ခန္ဓော နိဗ္ဗုတော သ တုဝ ဘဝ တေသ သီလေန သီလေန ခန္တိမေတ္တာဗလေန သ တေ ပိယမေ နုရက္ခန္တု အာရောဂေန သုခေန သ ပရတိမသမိ ဋ္ဌိတာ ပါကေ သာနိ ဗုဒ္ဓါ မဟိန္ဒိကာ တေ ပိယမေ နုရက္ခန္တု အာရောဂေန သုခေန သ ဒက္ခိဏသမိ ဋ္ဌိတာ ပါကေ သာနိ ဒေဝါ မဟိန္ဒိကာ တေ ပိယမေ နုရက္ခန္တု အာရောဂေန သုခေန သ ပစ္ဆိမသမိ ဋ္ဌိတာ ပါကေ သာနိ နာဂါ မဟိန္ဒိကာ တေ ပိယမေ နုရက္ခန္တု အာရောဂေန သုခေန သ ဥတ္တရသမိ ဋ္ဌိတာ ပါကေ သာနိ ရက္ခာ မဟိန္ဒိကာ တေ ပိယမေ နုရက္ခန္တု အာရောဂေန သုခေန သ ပရတိမေန တထာရထော ဒက္ခိဏေန ဝရုဏကော ပစ္ဆိမေန ဝိရူပကော ကုဝေရော ဥတ္တရဋ္ဌိတံ စတ္တာရော တေ မဟာရဇာ လောကပါလယဿတိနော တေ ပိယမေ နုရက္ခန္တု အာရောဂေန သုခေန သ အာဂသတ္တာ သ ဘုမ္မနာ ဒေဝါ နာဂါ မဟိန္ဒိကာ တေ ပိယမေ နုရက္ခန္တု အာရောဂေန သုခေန သ ဣဒ္ဓိမန္တော သ ယေ ဒေဝါ ဝဿန္တာ ဟိတသာသနေ တေ ပိယမေ နုရက္ခန္တု အာရောဂေန သုခေန သ သဗ္ဗီတိယော ဝိဝဇ္ဇန္တု သောကော ရောဂေါ ဝိနဿတု မာ တေ ဘဝန္တန္တရာ သုခီ ဒီဃာယုကော ဘဝ အဘိဝါဒနသီလဿ နိစ္စာ ဝုဍ္ဎပစာယိနော စတ္တာရော ဓမ္မာ ဝဍ္ဎန္တိ အာယု ဝဏ္ဏော သုခံ ဗလံ အာဍာဏာတိယသုတ္တံ နိဒ္ဓိတံ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Āṭānāṭiyasuttā မြတ်ကြီး Appasannaṃ nāthassa sāsane sādhusammane appanussayaṃ saddhehi sadā kimpi sakārepi parittānaṃ sattappānaṃ ahiṃsā rājā khattiya yandesesi mahāvīro parittānaṃ bhaṇāma he. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato Sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhuttassa namatthu nhātakassa tapassino. Namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa iddhimato. Kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu tejaputassa sirīmato. Yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke mahābhūtā upaddissuṃ. Tesaññapillūna dhammānaṃ vītasāradā. Ete caññe ca sambuddhā hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassāmi gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ dhammānaṃ vītasāradā. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo. Sabbe buddhā samassamā sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasamānupetā vesārajjehupāgatā. Sabbe te paṭijānanti attabhāsanamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā. Brahmacakkaṃ pavattati loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā. Paṭisallānupetasikkhānupetañāṇaṭṭhānā. Brahmapākārā suppabhā sabbe te munigūsarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe guṇāsavasinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā. Mahākāruṇikā dhīyā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpānaṃ ca parittaṃ ca dānaṃ lenaṃ ca paṇītaṃ. Giripadume sassāsaraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā. Siyā sattā saddhammete. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā. Sitā aṭṭhārasaṃ parivaṇṇāmi purisottame. Vassaṃ manasā suddhā vaṇṇampete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā sānīkarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Tepi atmanurakkhātu ārogyena sukhena ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbabyāpādikkhato nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca tepi atmanurakkhātu ārogyena sukhena ca. Purimasmiṃ disābhāge ṭhāne bhūtā mahiddhikā tepi atmanurakkhātu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge ṭhāne devā mahiddhikā tepi atmanurakkhātu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge ṭhāne nāgā mahiddhikā tepi atmanurakkhātu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge ṭhāne yakkhā mahiddhikā tepi atmanurakkhātu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena varuṇako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino tepi atmanurakkhātu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā tepi atmanurakkhātu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto jayito vā vassānā ittasāsane tepi atmanurakkhātu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu sogo rogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ.